Бүгінгі күнді 27 мінге яқын фонды, 1,5 мінден зиот хитопханыге еге Навои вилояты халық талымы бошқармасы Ахборот ресурс марказыды Бобокалонымыз Мұр Алишер Навоиның 576 еллеге бағышланген манави марифи тадбір бөліп өтті. Бүгінгі тадбіріміз, өткізішімізден мақсат, китопханлар омасыге Алишер Навоиның бүйік қолдырген миросына тадбық етіш ва тарғыбот қылыш. Ундан ташқары кем китопханлығын көпайтырыш ва китопхан оқучыларына көпірау өзімізді ақпаратөз марказымызге жалп етіш. Етук Аллома, өзбек әдәби тілі асосчысы болген бобокалонымыздың ижоды нече асырлар ки нафақат халқымызны, балки бүтін дүнионы лол қолдырып келмоқта. Орамызды уның ижодыдан бахраман болмаген, язып қолдырген меросы білін танышмаген кіші болмаса керек. Шоирның тавалуд күнінің нишонлаш хар бір өзбек фарзанды үчін чен манода ғурур ва ифтихордыр. Тілімізді асырап қолалсаңыз бас! Өз-өзден аталген вилоятымыз намы хам, Навои намыға қойылген. Бізамыдың Мұр Алишер Навои бабамызге албатта ихтирам. Біз етішіп келеуетке әмәлішіне аулады, шында әжайып әждадымыз барлығыдан фақырланамыз. О инсандан қолген юксәк әмәлішіне мирас бізді албатта фақырлада. Қанчы ұқығаныз білін, қанчы ізденгеніз білін албатта кәмілі қылады. Тадбірді мәктәп ва колледж оқучылары Хазрат ижодыдан рубойилар, бахрубайтлар айтышты. Алишер Навои қаламыға мансуб сахна көрінішлерден парчалар қойылды. Ерпулатов Азизбек хам көрініш қатнашушылардан бірі. Шунақа тадбірлеге көп қатнашып тұрама. Қозырам ана шы тадбірді Құсайын байқыры рөлін ойнадым. Өзім ойнағанда құддуша заманге түшіп қоғанда қыс қылдым өзімді. Маң шы Ақпарат ресурс марказге көп кеп тұрып, адабиотлан Алишер Навои бабамыз қолдырген адабиотлан көп оқып тұрама. Шының үшін ұланы асарларға, ұланы ижотларға жүдем қызықымын. Madaniyat va sport ishlari bo'limiga qarashli Guli xalq ashula va raqs ansamblining Navoiy g'azallari asosida jonli ijroda kuylagan taronalari tadbirni yanada yuqori saviyada o'tishiga sabab bo'ldi. Shirin Gulasoyeva va Muxtor Mahmudov O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun Navoiydan.